Lale'yi bulabilecek misin? Bulacağım. Bulmam lazım. Nefise benim karım. Bildiğim kadarıyla şu an ayrısınız. Bana bak bana. Bu yaptığının bir cezası olacak biliyorsun değil mi? Ahmet! Vazgeçmek yok. Ahmet öldü. Ben senin yanında olduğum sürece o sana zarar veremez. Tuğba artık bu evde kalmana uygun değil. Söyle! İtiraf et o zaman! Hayır!